Ynne ka sngi, neiliang ka Dorbar Chnong Panaliar da sam ko ya ki prize ka lucky draw, kawa da dep pynkhlieh kam chibynta ka fete, kawa da pynman ha ka 13 wa 14 tarik uni u bnai. Ya ka yalang sam prize cha kiwa eh bok eh nasib da pynman ha yung wa leh ka chnong, heiwa da yoh ya i klam pdiang sñiawbha na u waheh chnong ka Panaliar u Rikuma Arkiulalu, u wa da e khublei nyngkong ya u tre kirot kamjooh leh ya kiwa embynta lang wow thied ya ki ticket, deilang kiwa da wan embynta ha ka fete, yow man ko kiwa jop, wa ya ki da wan wow sam ya kini ki prize. Da e khublei kyrpang u ya kiwa jop, wa da man skhet ki kitæ kiwa chimbynta wa ka chnong kiwa em bhah tam na pyrdi ki phaw hajar ngut ki bru wa thied ya ki ticket lucky draw. Da ong u leh wa ka lad pynmih poisa ya ka chnong toh du na ka fete donhi, katwa kamtæ da e khublei ya waroh kitu kiwa chimbynta ha ka fete, wei deiwa wan ki da man ko kawa phooh wa pheiñ, heiwa da yoh u pyndep ya ki kamwa dang sah teiñ ka chnong. Ya ka first prize kawa 7 lak da jop da u pa Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u wa chong wa sah ha Dulong Jowai. Ya ka second prize kawa da ka TVS scooty da yoh da u Sain Lalu, u wa chong wa sah ha Panaliar Jowai. Katwa ya ka third prize kawa da ka Yamaha scooty da yoh da u Ohiwan Lamar, u wa chong wa sah ha Chilliangraij Jowai. Ya ki consolation prize wa em san tylli kiwa mar 10,000 kawi, da yoh da u Rudy Palson Dkhar, u wa chong wa sah ha Thpep Pale Jowai, ka Yohbor Sumer kawa na Moslyngkat Jowai, u Waibhah Najiar u wa na Umchang Er Jowai, wa u Pyrkhat Phawa u wa na Ialong, wei dang sah sa kawi ka consolation prize kawa ym pu em wan kam, kawa pam da u number 151661.